tini hai no hai abni bangna phaina nang phika sini je chaito bung takho biro mani tripurari mangka thei nai tugmo sin thagya ko bahai ke thagya ko hike जों takalai जों tini bai hati barsani sai saka ngai thangka totally tini to 9 hike 9 ke 7 8 9 days hai kai tang khaseng oro samu tanglai mani busu jara samu ago khamero nugui to sakani pathor je talawa samu tang khangke khiklai jagnai abono khibi mani simin se tini bai जों 8 days kai tong tongkha o takho biramani tripurani mangka thei khorani phiaba nukjago hati barsa nisai saka lai thangpano hapangni chimin asuk chaito mongkri hai ke जों nugo au u kok belai no kubui JCB rohorka pilani dino 4th of September ni salmario JCB rohorka phiaba busu jara chaitok ya gonta kaisa kaini hai simin no samutani thapika abun yagulo chung kisa kok masu tolaikha tamni bagasa dati thang actually JCB phaikha nei yang samutang mani jorao no chung khana ka JCB be malai na nei thang mani se mosi malai srabli asung asuk apti hai abake 4th September ni kok yagulo 5th chung teusha hai no hai salai phika kaham khai malai apro kisa khorang kotor bai salaikha abuni yagulo teni salni sibin hike kaham khlen tangka phiaba mia pro 8 September ko puskini yaphang jora buchuk jora le sakpaikha JCB kaini no kaini bisingo bo khoroksa hangke to phun kok salai te JCB chalogo te mase kaham kheno khalayo phiaba tini 9 September hingke tabuk araita haitami tongkha phiaba tabuk phano sung JCB ni khorang bukhnaya ko actually asu jara sopai khaba 100 meter hainga no tabuk sung je tabuk takho biramani tripura ni mangkhati khulai mani arun 100 meter suksara na phaikang ke sung khorang khana khamung phiaba tini sung nukha sopai mani nuglia sung aboni bagai Warbuk Press Club belai no kha dujak tei wakirai parani bororo belai bukha dujak tei kaisa jolimung ang nugui tongo sawi tongo phiaba thirangni kognole ang saimalia burok tam bobte hai step nano but ang datino kobungnai hapangno bukhau belai kok suwi tongkhang ke pathor phano se phati mathangphu apthai khlai os Srikant parani borok wakirai ni borok kayaram parani borok apthai khlai no koi phangni borok rok ni bukha holong phate tei ta phate lang thung boroni bukha ang koinai hapangno noroni samu dati no karudi noroni tumuno hamjamung phunukna musung khan ke tangi apte ke gave JCB rok na nangba thaisa jaga thaini thai jaga thaitam sal jaga hor jaga sal apte ke khlaiye sakthar mung phunu khan ke khabasa khamung taiba hamja khamung phiaba salni sal oroni lukurok 2nd September ni simin kolom tui khiklai salo budu kotoma paiya borok khorni khortam romi phano kabak baya a holong damno sakan sim dor nor khiklai toi tobo hati barsa laikha belai kha patla bai belai sak nangya khei nukjagi tongo tamo korbuk tangai tamo Julaibari RD block ni video ni phasing tei tamo Santi Bazar SDM ni phasing tei aboni bai koinai bebak MLA mantri rongnobo isate isa phandadi hayang khele pathor phati thangnai o amchani lukurokni angje nugui khnamani kokrok acha borongna president tini ya mane du tini tori tengkhai tonghaje teisa tini wakire parani lukurok te o kamiam ten joto kwai pham ten lukurok maximum no jung khnawa hati thangti rog khnaw je of haste hapang hakeba SDM ba video blog rok jate mono jodi phat samung khayang thangke ate bro JCB tini sokpayan bagi te pode por JCB rok gonta samkhayo thango thingmode khayan bagi borok jolai tong je bor road block khainai mani abaki tamang mane bahai jara baki abo angbo khnaka
khana ka hai pun sung jefru ya phang raisa fru ruwaja akon no bai khlai raisa lai fru sung kami voice kami tini u kami khana o kami apte ke khlai takhu birmani tripura ni mangkati khulai nei hni kok chablai fru apte hai kok rok to mungsa phana kurei phiaba je kok khna abo ki yu dog ni kok mane yu dog sarai rok chini sarai rok kisa khabarano hni mano sarai rok ble bahan buthi kutung engke asuk actually abang salthamni segang khana kha tini to 9 September ang u kogno actually 5th September no khana kha mane जों अर सामुताङै सालि सालतामनि यागुलो खोनाखा लामा फानो कासलायनाय होननाय फियाबा जों सावो अब जों लिगेलि जों सामुतांलायनाय जों सामुतांथाय जों अपतेरके तांलायग्रा खदि नि जों मानार लाय दङ त फियाबा कक्साब आगे जों या फांफ्रु फायलायमान सामुराय सालायमानि हाइख्लाय अकरा रंनि खुगले अपते हेले कुनो खोनामानि करिको सुरसराय रंनि खुगनो खोनाखौ अपते कक अच्छा बरं नang kathak nung ta sang youth mani আচ্ছা ইনকে তাবুক মেন কেন অকরা তরত মিলিন রক্তে কক চালাই খা ঠিক আছে ইনকে তাবুক যে না রক অর জাগাব যে ইউ ডক যুন তমুং হাসতে হাপাং মন দরি সাকতে রাঙ্কে নরক যে অকরা বা নরক যে করু প্রেস ক্লাব নি বরং প্রেসিডেন্ট এঙ্গই নরা ইউ ডন যে লামা ব্লক খাইনানি আবা কাসু দে মান নরক खोनादि बरम गोनां अब तो जानि वान सुमुं बलाय हामबाय उ कक रक सोंमानि बागै खोनादि सिनि मिशन तो सों तो करबु प्रेस क्लाब ते अरनि रुवा जारक ni wanchu mung u hano norani se phiaba oroni amcheroni yudong ni wanchu mung borok tam step nan oboto sung man control khlai mania tabni bage hinki chung to hak khurthai chung to hak khurini tongnai tabu yudog borok azorawo borok alaida khlai tumno lama block khlai rakha khala obosung mana rei bob teke mana naiba oboto sini dara possible ya phiaba u kok no hapang rok bujiwi wanchuwi sugui communal ingyatei angbo nayo sini oroni joto boro robo haina communal issue thengatei political issue thengatei angbo musugu upal o kamini boro robo muchugu phiaba borok salni sal dukho nangjago u boro rok u je tabo guri jakhe ani gana gini je buri tongmani nugnai rok borok belai bkhayok jak sungno asuk de सरकार बा बलं बिसिं तंनाय बरक हनै दे जोंनो बा आसु केयर खलाया अंगमानि खलायलां बरक एक्चुअली दिलनि दिन अर जेसे कलम तै खिखलाय आसुक बरनि बखा दुइ फायो एक्चुअली अब वास्तव आंबो अंगै दङ फियाबा आसुक दिन करबु प्रेस क्लब नि लुकुरक बिहि बिसा न हु खिबिउइ नोंजानाय तैकरै बैनि चुबा केबो आलु तैसारwo केबो पियाज तैसारwo जोंबो नौनि खरस खालायो अब तेके जों अर तङै तङो जोंबो बुखा दु जोंनो नुगै अरनि बर रबो बुखा दु